W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez budź z wami. Lubię bratce, lubię sotry, kniezu, lubię osadni, tež to słusza ke krasności świata, zo se deszczuje, zo šo so napoja nowe mocy nabudże. Tež my chcemy nowych moców so nasrybać, a to z toho, zo z nim, z naszym Bohem, so stupimy do jednoty, z jeho prosimy, żeby on nas obdarował ze swoim słowem a ze swoim skutkom. Uznajmy jemu, zo sme jeho smilnosće potrebni. Uznawam Bohu czarnemu, a wam wszystkim, zo sem wiele zgrzeszył, myslo, ryczo, jednajo, a dobre zamienił. Moja wina, moja ruka wina. To dla proszę, zbożną stajnią Knieżną Marię, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie se za mnie, ke kniezu naszemu. Smij so nad nami všehomocny a miłościwy Bożo, a spuszczu się nam rychy, dowiedz nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bogu we wyżynach.
Modlmy so. Knieże Bożom, zmiluj so nad nami swoimi służownikami, a rozmnoż we nas dary swojej miłości. Niech przeco swierni ostaniemy po puczu Twoich kazni, bo to prosimy przez Niego Chrystusa naszego Knieza. Czytanie z Knihy Mudrości. Mimo Tebie, knieże, nie je druhého Boha, kiž so zawsze stara. Ty nie trebaš dopokazować, zo nej se nespravne sudžił. Twoja moc je zakład Twojej sprawności, a Twoje kniejstwo nade všim Ci dowola, zo wszystkich lutujesz. Moc pak pokazujesz jeno tam, gdzieś so nie wierzy, zo se dospony w mocy, a kwostaš krobwost pola tych, kiż uznaja. Hacz kuli masz moc, sudžiš tole mile a wodzisz nas jara wulkomyslnie. Ty możesz, tyż kuli chcesz. Z takim jednaniem se swój lud uczył, zo ma sprawny być też k ludziom dobry, a se swoim dzieciom dał dobrą nadzieję, zo dasz im po rychach chwilę k pokuczeniu. Słyszeliśmy Słowo Boże. Drugie czytanie z lista świętego apostoła Pawła Romianom, bracia a sestry. Duch podpiera też naszą słabość, przetoż nie wiemy ani so modlić, kaj so słucha, ale Duch zastupuje nas z niewyprajnymi zdychowaniami. Bóg, kiż utroby przesledźuje, wie, co si Duch przeje, zamienujcy po Bożej woli za świętych prosy. Słyszeliśmy Słowo Boże. Отца, княже небеса земля, Ty si potaństwo królestwa moleczkim wozywił. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynia po Mateju. Na onym dniu rzecze Jezus k syłam:
Niebieskie królestwo je podobne człowieku, ki się dobre symio na swoją rolu wusył. Jako pak ludzie spachu przyjdzie jeho neprzeczel, a nasy pianku mez pšencu, a wotinże. Gdyż pak by sył zeskadzał, a płody przyniese, pokaza so też pianka. Wotroczce gospodarja przyjdzie, a prajichu knieże, niesy ty dobre symio na swoją rolu wusył, wotkal je ta pianka. Wun him odmówi, neprzeczel je to naczynił. Wotroczce jego prajichu, jeli chcesz, bundziemy a wuplejemy ju. Ale wun him rekne, nie, zobyście pianku plejo z dobom też pšencu nie butohali. Niech oboje romadże hać do żni rozcze. W czasu żniów praju żneńcam, zwubierajcie najprede pianku, a związajcie do walczków k spaleniu. Pšencu pak zromadźcie do mojej brużny. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sotry kniezu, lubi wosadni. Każdy raz na spoczatku kemši modlimy so wuznacze winy. A każdy se sobu modli. Gdyż nikt tym przemysluje o tym, potem snano myśli, no haj, z mylki czyni każdy, tuż tale modlitwa nie może szkodzić, a też nic opaki być. Przy tym však se niekotrzy szkuli ani nie uwiadomi, że przy tej modlitwie wuznacze winy na spoczatku kemši nie idzie o zmylki albo rychy. Wuznacze winy na spoczatku Bożej mszy ma jeniczce jeden woznam. Se każdy raz znowu uwiadomić, ja sam schon czas smilności a wodacze potrzebny. A to od Boha sem, a też od bliższych sem. Wo więcej tutaj modlitwie nie idzie. Modlitwu wuznacze winy nie możemy po takim, kajż to drugie so czyni, ze se tej spowiedzu przyrunować. Mez drugim też toho dla nic, dokeż wina so nie odwiąza. Ze tej spowiedzi pak so runie to stanie. Wina so odwiąza, gdyż so w obżelności. Gdzieś dzieło rych, tam dzieło wiace, mianujcy bo woprawdzitu wosobinsku winu, kotryż sym se wiadomy, kotryż w obżelnościu, aber kotryż chcą odwiązane być. Drugie so prašeš, što da poprawom je rych. Wotmowa je poprawom lohka, ale drugie też docela nic. A pošitkovnie k tomu reka, rych je swobodny, wiedomy, a odpoladny rozsud przeciwko Bohu. Wujasnują praji cyrkwi potem jeszcze dalej, każdy taki rozsud mierzy się naposled, też przeciwko sobu człowieki. Znano to na jednorysze rozumiemy przy tej Bożej kazni nie ma. W Dreżanach je wiele lat teologowka Hanna-Barbara Gerl-Falkowicz wuczowała. Mianoście zawieście raz słyszeli. Miestem je ona hižo wiacore lata na umienku. Od niej existuje kniha z titulom Verzeihung des Unverzeihlichen. Ausflüge in Landschaften der Schuld und der Vergebung. W tutej knize nareči ona między drugim modlitwu, którą se też na kemšach modlimy, wuč se naš, kotryż między drugim ryka, wodaj nam nasze winy. Też na spowiedź ona pokaza, przy kotryż dzieło jasne wuznacze winy, a ona ryczy toho runia wo spočatku kemši. Spowiedź je trybna, ona cyle jasne praji. Hacz również nozy dżemca radšo psychologii kodża, zobychu do spowiednego stoła szli. Psychologa ma im pomha, bez dwiela. Všako może so rozmawiać z ludźmi, o czym, što się mu dowieria, što jest żywienie człowieka nastupa. Ale on nie może nikomu sakramentalne wodacze uprawić. To może jenoś jeden miesznik.
Nic ze siebie samego, ale w nadawku Boha cyrkwie. Wina, tak praje Galfalkowic, nie przestanie eksystentna być, gdyż wonej cyle jednore wiace nie rečiš. Hižo psychoterapeut Sigmund Freud je zwieszczył, że dyrbi so wina cyle jasnie jako rych wuznać, rych dyrbi so wuprajić, a dyrbi so wodać. Helak człowieku dalej szkodu czyni. Zwodkel da przyjdzie zło, su żurnalistka so Galfalkowic spraszili. W tym związku praje ona nieszto, što już tak jeszcze czytał nisem. My wiemy wszyscy o Adamie a Ewie, jak staj chceli być, kajż bo, a z tym wulku winu naso zawoj, a nam z tym paradis zubiwoj. Na to ona wizo też pokaza, ale k tomu ona jeszcze uwiedzie, że w każdym z nas tajke nieszto ci, kajż jedna zasadna wola kniežić chcyć. Abo so na wachodniejszo prajene wopstać chcyć. Nikt tu pak nie może sam ze siebie wopstać. Każdy z nas, każdy człowiek, każde żywienie na świecie może jenoż wopstać, gdyż się zas a zaso nieszto nic swoje, po takim nieszto cudze przyswoji. My dobimy na przykład każdy dzień jeść a pić. Za to bieremy wodę, kotraż tu je, kotraż prajmy jonu świetej słusza. Woda eksistuje zwonka nas, a my bieremy jedź, kotru się obstaramy, a z niej też tak. My dyrbimy się napojeć, a my dyrbimy jeść, inak nie możemy żywi być. Doho što rozumnie czynimy, nie dawa żaden problem. Ručež pak przenawamy. Ručež nie widzimy hižo to ty, ale jenož jeszcze to ja, nie je równowahi. A przez to dojdzie ke konfliktam. Naposled mają wojny tu swój spoczatk. Hacz również cyrkiew uczy, że je wina, że je rych jeden problem, praji ona też ladają na Boha, na jeho wulkotność, żaden rych nie je tak wulki, że nie by so wodać mógł. Gdyż pak so rych jasnie widzi, wodce upraji, a wiernie w obżelności, so wun też woda. A to na wsie czasy. Wumaza so. Je, kajż so nigdy nie był. Woda če skutkuje samo ručo. To pak stanie so net jenož junu v svetej spovedži. A jedna vec, na to by se tež skedžbnič, když jedna so o rych přečivo Duche Svetemu, to reka přečivo ljubosči, konkrétnie, když nikto praj, ja tebi ne vodam, potom je to nešto, što još ostane. My możemy konstatować, bo zdokonia też to, što się nam w naszym czasnym obmezowaniu niemożne zda. A równie toho dla my jeho chwalimy naszego Boha, za vše jeho skutki, za jeho obstanu svíru k nam, za jeho wielką lubość, z której jsme żywi. Amen.
Jezus nas uczy powoli swojego Otca myslić a jednać. Prośmy Jeho dowierliwie. Niech wszyscy Twoją miłość a dobrotu nauknu, kotraż nikogo nie zasudza. Osmylczy usłysz nas. Naucz nas miłość a cierpliwość, kotraż niczo nie przekłada. Daj nam spoznać zasady Twojego królestwa a Twoją dobrotu sławić. Prosil nas, zo nie bychmy drugim naprzeczo zimni a neprzestupni byli, ale Twoją lubość obswiecili. Osmylczy usłysz nas. Nasz przyjaciela a mistrze Jezusa warto nam utrobu, zobychmy stajnie dalej lepiej poznali a Tebe zczihowali, ki se živa kraluješ boveki na veki. Modlcie so wszyscy, żeby su moja wasz wopor spodobał Bohu Wszechmocnemu Otcu. Tohodla śpiewamy ci z angelemi a słowami świętych pieśń chwały, bez końca wyskają.
Woprawdźe światosy knieże, żołosz je światost, če to dlacze prosimy. Posvědču te daraj z rosu swojego ducha, zobyšte nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predahacz so wun dobrowolnie czerpenie wuda za wun klip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swojim wučomnikam prajo. Zmiče a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Taktéž zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a poda jun swojim wučomnikam prajo. Zmiče a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k wodawaniu rychu. Čiňte to, na mnie spominaj. To je potajnstvo víry. Wspominają tuż niebieskie Wotcze na Jezusową śmierć a zrowastanienie, przynoszamy ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so ci, że si nas powołał przed Tobą stać a ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę, pousze ziemi rozbrojeną, a udospełnij w lubości. Gromadźe z naszym bamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei za zrowa stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smysl nad nami všetkými prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku knieżnu Mariu, ze światymi apostołami a wszemi światymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożo wszechomocny uczce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Po spomożnych przykazach a bójskim rozwuczeniu zważymy się śpiewać. Otcze nasz, idź w niebiosach, święć się Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań się Twoja wola, tak na niebie, jak na ziemi. Chleb chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jak umoż nas knieże od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przed Knieže Jezusa svojim apoštolom se prajú, pokoj vám zaostajam, svoj pokoj vám dávam. Prosíme Cię, nie lede na naše hriechy, ale na víru swojej cyrkwy.
Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa a kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajny z wami. Jenio Boże, Jenio Boże, Jenio Boże, Liczy Jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata. Woptajcie a liczy jak dobry kniez. Dżęca so jenoś daleka wopraja. Proszę was rozumiem. Światło Maryje szkiczki, jakaś wohin ciemnocze, przez kamienkiś do wody, Panie, widzi ślady mocy Bożije. Takajś przed ranią czekać muwa nos, tak zubi strach przed swysłom. Petibi światłosze zakryte, kiś je ci znamiona dzieje. Pomioki z wody so dotknie, beżomach wyši so. Pruha so zbočelo stryje, świeci jasnym świetle so. Takajś przed ranią czekać muwa noc, tak zubi strach przed zmysłom. Petibi światłosze zakryte, iż je ci znamiona dzieje. Posmyłk Twojeju oczu da zabyć na niewyższy, a światło zakryte Tybi, pucznik Jezy żyje ćmy.
Takaś przed ranią czeka czmowa noc, tak zubi strach przed zmysłom. Be Tebi światło rosze zakryte, iż je Ci znamiona dzieje. Takaś przed ranią czeka czmowa noc, tak zubi strach przed zmysłom. Be Tebi światło rosze zakryte, iż je Ci znamiona dzieje.
Modlmy so. Miłościwy Bożo, Ty se nas niebieskim chlebom nasycił, daj, żebyśmy ze starych nauczeniów przeszli do nowego żywienia. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dżęcyskim wazywieniam w dwiema je dżęstu w Farskiej Cyrkwi niszpo. Różoc so modli od punża do piatka 18:30. Wutoru modli so pokutny różoc. W klosztrze niedzielu dwiemaj wutoru 18:30 a sredu rano w 8. W Worklecach wutoru 19 a czwartk 17:30. Kemsze w Worklecach su czwartk 18:00. Doma obstarania su wutoru w Jaworje a Miłočicach po południu. Piatk dopołudnia w Czasecach a w Kukowie. Sobotu su w klosztrze konwentne kemsze hakle rano w 8 za sobu stałą spiechowanskiego kruha. Dżęc za tydzień dwiemaj na spoczatku niszpora wużonuje so młodostni na putnikowanie do Krupki. Putniskie kemsze w Krupce su potom sredu 29:07 do pona 10:00. Zbierka dżęc za tydzień je w klosztrze za nadawki namiestnie tu w Kroszczycach za wasadu. Sakrament Świętego Mężestwa chcete sobie zaudać, prosite wierywych o modlitwu a przypowiadaj so drugi raz Oskar Hausch z Pančic Kukowa a Krystiana Bukec z Nebelčic w obej katolskiej. První raz Michał Popela z Jasince a Kristin Dornikec ze Smerdžaceje w obej katolskiej. Potom prostwie nastupają kirchą. Wy wiecie, nasz kirchą je nasz kirchą, ale te dzieła, któreż tak reco czynia, albo tą kirchą doceła, nie je jedna wiec, któraż je jenoś jedna wosadna wiec, ale wosada tak rec tą kirchą ma też w nadawku štata. Tohodla su te dzieła a wszystkie wiece z kirchową drude troszkę jara komplikowane, znamienczo po słyszeniu. Tu dzieło szedł jeden nadawk, któryż my za stat tak rec wukoniamy, niemscy rekator hoheitlicher Aufgabe. Tuż dwie wozywieni. Nie są tak komplikowane, jak się to poska. Sprinja prosimy, żeby letuši popłatk za wudržovanie rowa so nafare zapłacił. A to potrechy rowe, kotrež buchu od leta 2023 sem założone albo podleszene. A z druga prosimy, żeby wužiwario podleszenie albo oddacze rowa nafare přizewini, gdyż bu přiwuzny w lecie 2006 pokowany, albo gdyż bu wuživany row 2021 podleszene. Hej, hamskie wice. Štuž nie wie tak prawie z tym zapocząć, może nafara załować, a so jeszcze raz praszeć, ale dzieło tu, hej, popfat, knakriachowem. Dnia 7 zemrze w starobie 80 lat Konrad Lipicz z Nowej Jasince. Naposled bydlacy był w domie Świętej Ludmile w Kroszczycach. Zromadny pusty wieczór za niego je w Baczoniu w utoru 17:00. Kołanie popelnicy a requiem z tej sredu 16:00 w Baczoniu. 7 zemrze w starobie 52 lat Daniel Handrik z Rajnce. Kołanie requiem w piatk. 15 zemrze w starobie 95 lat Hanna Wetzlichec z Horku. Kołanie requiem w sobotu. Kniesnej daj naszym zemrtym wieczny odpoczynk. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Porjad Bożej służbu, punżelu rano su kemše Duche Świętemu, one su skazane z Kroszczyc. Utro rano za zemrtu Heinzu Rostec, manżeskiego Bernta a Dżoku Danielu. Czwartk su kemše w Worklecach, piatk su wieczorne tu za zemrtu Hanu Dzisłaku a manżeskiego Jurija, kajšte zemrtego syna Jurija za Haslowa. Sobotu 16:00 se ta spowiedź, też 18:00, wieczorne kemše przedniedzielskie potakim za zemrtu Heinzu Jeszczynu z Kopšina k prinoletnemu wopomnieniu.
Dżens za tydzień rano 7 za zemretego Mikłosza a Heinzu Jacłokowu z Pieskec. Dopana za osadu. Na pojednačich za zemretego Franca Münka z Horku. Wydwie maj nyszpo, na spoczatku nyszpora wużonowanie krupczanskich putników. Wam wszystkim zapłać Bóg za zromadną modlitwu, przejął wam odczas co niedzielu, prośmy Boha w jeho żonowanie. Wszechmocny Bóg, niech was miłościwie żonuje, Bóg pokaż wam pucze swojej mądrości. Bóg zesel waszą wiru, a daj wam wytrwałość w dobrych skutkach. Bóg nawodzi wasze kroczele po puczu pokoja, Bóg zczyn was wytrwałych dobrym, a zdokonie was swojej lubości. Gospodź wam trojnitki Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Dziecię pokoju. Napód z nami, Bój Ty, knieże, i jedere, troszku stać, budzimy so, podaj ruku, Panie myli, Pomhaj stać. radość, a nam słabym mocy daj. Tak smykmani wszystkim bliższym, Czesiu krzyża omhaczniesz. Kniezy, odejdziemy, niech nie płaka żaden z nas, dokeż przeco przy nim chcemy być.